Marka thawngṭha dal nganak caang khatnak in caang kulnak tiang a cungtlangpi Jesuh nih khuavang ngeimi pa a damter. Cuticun Galilee rili ral Gerasa mi hna ram cu an va phan. Jesuh cu lawng chungin a chuah cangka khan mithi an vui hnanak lungkua i a um tawnmi mipa pakhat nih a rak ton. Hi pa hi khuavang nih a molhter i thlan ah khan khua a sami a si. Ahohmanh nih thir cikcin zongin an hreng kho ti lo. Voi tampi cu a kut le a ke kha an ṭem tawn. Sihmanhsehlaw an ṭem fate thir cikcin cu a chah dih hna i a kehreng an khenhnak thir cu a khiah dih hna. Ahohmanh nih an tei kho lo. Chun he zan he thlan lakah cun le tlang hna ah cun aa chok lengmang i a au i lung khan aa cum aa deng lengmang. Jesuh a hei hmuh ah khan lamhlat nawn ah khin a um. Cucaah a va tli i a hmaika ah khan a khuk aa bil i fakpi in a au i, Cungnung Bik Pathian Fapa Jesuh, zeidah na ka duhnak a um? Zei kan ti hnga? Dan cu ka tat sawh hlah, tiah a ti. Hi bia a chimnak cu Jesuh nih khan thlarau ṭhalo hi pa chung hin chuak tiah a rak ti caah a si. Cucaah Jesuh nih amah cu na min zeidah a si tiah a hal. Mipa nih cun tampi kan si caah ka min cu bupi a si tiah a ti. Cun thlarau ṭhalo hna cu cu ram chung cun ṭhawl sawh hna hlah tiah heh tiah Jesuh cu a nawl. An pawngah cun vokrun nganpi pakhat a um i tlang cungah khan an tlong. Thlarau nih cun Jesuh cu vok sinah khin kan kalter law an chungah khin kan luhter tuah tiah an nawl. Cucaah a kalter hna. Thlarau ṭhalo cu mipa chung khan an chuak i vok chungah khan an lut. Vok cu an dihlak in lungpang cung khan rili chungah an zuang ciammam i an thi dih. 2000 tluk an si. Vok a congtu hna cu an zaam i cu thawng cu khuachung le lo lakah khan an thanh hna. Cuti thil a ummi zoh awkah cun mi kha an va kal. Jesuh sin cu an va phan i a sinah cun a chung i thlarau ṭhalo bupi a um tawnmi pa kha hnipuan i hruk le lungfim in a rak ṭhut ko kha an va hmuh i an dihlak in an thla a hlauh hna. Cu thil a hmutu hna nih cun mihrut pa cu zeitindah a dam i vok cungah khan zeidah a tlung ti kha mi zapi cu an chimh hna. Cucaah Jesuh cu kan ram in chuak ko tiah an nawl. Jesuh cu lawng chung i a luh lioah khuavang a rak ngeimi pa nih khan na sinah kal ve ko ning tiah a nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a onh lo. Inn tu ah va tlung law Bawipa nih zeizat riamruam dah na ca i a tuahmi kha a si le zeitluk in dah an zaangfah kha na chungle kha va chim deuh hna, tiah a ti. Cucaah mipa cu a kal i khuahra peng timi kha a tlawng i Jesuh nih a tuahpiakmi kha a chimh hna. Cun a theimi vialte cu an khuaruah a har dih. Marka thawngṭha dal nganak caang 20 le caang khatnak in caang 40 le caang thumnak tiang. A cungtlangpi Jairu fanu damnak le Jesuh puanki a tawngmi nu. Jesuh cu rili khattelei ral ah khan a ra kir ṭhan. Rilikam ah cun mi tampi nih a zual in an zual. Pumhnak inn uktu a simi pa pakhat a min Jairu a simi kha a hung i Jesuh kha a hmuh tikah a kehram ah a bok i a si khawh chungin a nawl. Ka fanute cu a zaw i a zual ngaingai ko. Zaangfahnak tein ra law a cungah na kut ra chia ko sawh. Cuti na tuah ahcun a dam lai i a nung ko lai, tiah a ti. Cun Jesuh cu amah sinah cun a kal. A zultu cu an tam tuk caah a kenkip loin an hnursuan len ko. Cu hna lakah cun nu pakhat thichuahnak in kum 12 a zaw cangmi a um. Sibawi tampi nih an thlop i an thlopnak ahcun a ngeihchiah vialte zong a hmang dih cang nain a ṭha deuh hlei lo, a zual in a zual chin. Mi nih Jesuh kong an chim lengmang cu a rak theih ve i a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Cucaah zapi lakah cun hnulei in a ra i a puan kha a tongh. Cuka hmun le cu caan te ah cun a thichuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha aa hngal. Jesuh nih a chungin ṭhawnnak a chuah kha chikkhatte ah a hngalh i zapi lakah cun aa mer i, "Ahodah ka puan a tawng?" tiah a ti hna. A zultu nih cun, "Mi hi zat nih an in hnursuan len cu na hngalh ko ṭung. Zeicahdah ahodah a ka tawng na ti?" an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun, "Ahodah a ka tawngtu kha a si hnga?" tiah a zoh lengmang ṭhiamṭhiam ko. Minu nih khan a cung i a tlungmi cu a hngalh i cucaah ther lengmang le phang lengmang in a ra i a kehram ah a bok i a kong kha a chimh dih. Jesuh nih cun, "Ka fanu, na zumhnak nih an damter cang. Dai tein va kal law na zawtnak cu va dam ko cang," tiah a ti. Cu bia cu Jesuh nih a chim lio ah khan Jairu inn cun zualko an ra i, "Na fanu cu a thi cang, sayapa cu hnahnawh ti hlah," tiah an rak chimh. Jesuh nih a chimmi cu zeihmanh ah rel duh loin a um i, "Na thinphang hlah, a zumh bel zum ko," tiah a ti. Hi hnuah hin cun Peter le Jeim le a nau Johan dah ti lo kha cu ahohmanh aa zulhter duh ti hna lo. Pumhnak inn uktu inn kha an va phan i Jesuh nih cun an i tuai len ko le an ṭah le an ai kha a hmuh hna. A vung lut i, "Zeicahdah hitihin nan i tuai len ko? Zeicahdah nan ṭah len ko? Ngakchia cu a thih ṭung lo, aa hngilh i pei a si ko cu," tiah a ti. Annih nih cun anih in an nih i cucaah an dihlak in a chuahter hna i ngakchianu a nu le a pa le a zultu pathum hna kha aa kalpi hna i ngakchianu an suannak khaan chungah cun an va lut. A kut in a vun tlaih i, "Talitha koum," tiah a ti. Cu a sullam cu ngakchianute tho kan ti tinak a si. Hmakhatte ah a tho i aa chok colh. Amah cu kum 12 mi a si. Cu thil an hmuh tikah an khuaruah a har tuk i a molh dengmang hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ahohmanh nan chim hna lai lo tiah fek tein nawl a pek hna i, "Ei awk pe tuah u," tiah a ti hna.